Nyob zoo na, me tub me nyuam na, hnub no kuv thaij cov nyab hoom no rau nej saib thiab ua nam ua yim thuj na, mloog na, yuav tham ib co lus tseem ceeb tshaj plaws rau sawv daws mloog. Kuv tso rau hauv no yog peb Hmoob kwv tij neej tsa thiab tej nom tej tswv Mab Sua Nplog Nyab Laj mus rau lwm haiv neeg ho mloog los tau, ho xav mloog los ho mloog thiab. Hais tias ho haum siab los kuv tham kuv cov lus no yog hais tias haum leej twg lub siab no ces leej twg yuav txawj yuav ntse, yuav txawj yuav ntse, yuav tau ua nom ua tswv, yuav tau ua haj tim huab tais, yuav tau ua coj lauj, Nplog los yeej yuav tau ua, txawm hais tias tsis tau ua kav ntiaj teb los yeej tau ua kav rau yus lub teb lub chaw na. Ua li no, cov nyab hoom no mas yog ntshe yog nyab hoom Suav, cov nyab hoom no na. Yog Nplog yuav los hauv ntev, Nplog muaj caij puas los cas zoo li tseem zoo thiab tab sis lawv coj tuaj txawb qhov no rau sawv daws saib. Cov lawv nyab hoom lawv ua nyab hoom miv no, yog ob leeg txaus ob leeg tsav, txaus ob leeg tsav na. Kuv mus muab ncig tso rau nej saib na cov me nyuam na. Tso kuv yuav hais cov lus nej mloog na. Ua li no, ua neeg yom, ua cas txawj ua tej nyab hoom no, txawj ua vaj ua tsev, txawj ua riam phom na, ua cas ho tsis txawj ua lub teb chaws thaj yeeb? Yog ua li cas? Tag nrho me tub me nyuam thiab tej mab sua kwv tij neej tsa sawv daws sim xav seb, txawj li no, txawj ua tej nyab hoom no li no, tab sis ua cas ho tsis txawj ua lub teb chaws thaj yeeb na? Ho tsis paub txoj kev cai yuav ua kom lub teb chaws thaj yeeb tiag tiag, ho tsis txawj ua na. Yog lub teb chaws thaj yeeb yuav ua li cas thiaj yog teb chaws thaj yeeb? Lub teb chaws thaj yeeb no mas tam kuv yog ib tug kws tshuaj, kuv yog ib tug saub soj ntsuam, av kaj huab cua, ntiaj teb hauv av mus rau saum ntuj, peb neeg mus rau dab mus rau tsiaj, mus rau peb neeg no yog ua li cas muaj neeg? Peb neeg no yog neeg dab tsi? Mas kuv muab soj ntsuam tau lawm na, neeg no yog neeg ntuj, yog neeg Yawm Saub tsim, yog me nyuam Yawm Saub, yog me nyuam uas Vajtswv. Peb neeg no na, yog Yawm Saub tus luj lam, yog Yawm Saub tus noob Yawm Saub ntag. Peb neeg no na, ua li cas neeg no ho, lawv tej nom tej tswv no lawv txawj li no, tab sis ua cas lawv ho tsis txawj qhov yuav ua coj lauj, yuav ua li cas thiaj ua tau coj lauj? Ua cas ho tsis txawj ua qhov no? Qhov no tam li kuv xav mas qhov no ua tau na, qhov no ua nyaj xwb tiag, ua cas ho tsis ua? Mas yog tsis paub ua ntag, kuv yeej hais yog tsis paub ua ntag. Vim hais tias tsis paub ua yog ua cas tsis paub, nyob nyias tsev yom. Tab sis txoj kev cai Vajtswv, ntseeg Vajtswv no na, ntseeg Yawm Saub, coj kev cai Yawm Saub no, nws twb tsis paub ne. Tej huab tais no twb tsis paub ne, yuav cas paub ua coj lauj? Npav ua heev neeg, tsim tej nyab hoom no tsim ua rog, tsim mus sib tua, tsim ua sib tw ua phom loj, ua pas las nus, ua yaum khe, ua nus khe, sib tua xwb. Qhov no yog hais tias ntse kawg nkaus no, tab sis kuv hais tias yog ruam kawg nkaus xwb, yog ruam tshaj plaws li xwb. Tsim tej riam phom tej nyab hoom no yuav mus sib tua xwb ces yog ruam kawg nkaus li, yeej tsis yog ntse li. Cov nyob hooj no mas kuv xav tias tsim los ua si xwb, tsim los caij mus kom ceev. Ntxeev tiaj ntxeev qaum, ntxeev tiaj khwb rwg mus thiab qhov ceev sib txeeb mus kev xwb. Ho tsis yog lub nyob hoom no yuav tua rog, qhov tua rog no yog yus neeg tua xwb. Mas tsis muaj ib zaug hais tias nws txawj li no nws ua li no nws ya mus saum ntuj yuav tsis los hauv ntiaj teb no lawm, tsis muaj na. Nws ya ntev kawg mas ib ob xuab moos xwb ces nws ya rov qab los tsaws hauv av xwb na. Yeej kawg los tsaws hauv av, ces kawg tus neeg yuav tus neeg nyob hauv ces kawg tawm los noj mov, tawm los yuav los noj mov xwb. Tsis muaj zaug tias tus nais tsheb no tus nais nyob hoom tsav hauv no tawm los yuav tsis noj mov, tsis muaj na. Yeej rov qab los noj cov mov peb cog, cov nplej peb cog no xwb. Rov qab los pw tsaug zog ib yam xwb. Yog lub nyob no tsis zoo ces tus nais tsav ntawd ces yeej kawg poob kawg tuag xwb. Tsis yog hais tias nws txawj tsav nyob hoom no nws yuav tsis muaj nyob hoom los nws yuav ya tau mus saum ntuj, tsis muaj ib zaug. Qhov lub nyob hoom no los yeej dhau ntiaj teb no ya mus xwb. Mas me tub me nyuam sawv daws muab xav na, yeej yog li kuv hais no ho. Ntawm tej riam phom no, koj yuav tsim ib rab niag phom los tua neeg mas thaum neeg tsis tau paub mas koj tua tau kawg. Tab sis ua txoj cai no na, txoj cai no tsis yog dab txoj, neeg txoj. Koj yuav mus muab riam phom tua neeg, yuav ua cas tua tau? Koj tua tau ib co, tshuav ib co ne, koj tua tib phom xwb tua tsis tag ib zaug, yeej tshuav ib co. Ces sib hais cai koj yeej tsum swb. Ua neeg los hais tias dej dag yeej ntws tsis yeej dej ntshiab, hais lus phem yeej tsis yeej hais lus zoo. Hais li no xwb mas na. Ho yog kom tua neeg tuag mas yog muab lub qhov ncauj tua mas tuag ntag, ho yog hais tias muab riam phom tua mas tsis tuag ib zaug, tua tsis tas, tua tsis laib. Tua ces yus rov qab tua yus xwb, yeej tsis yog tua luag li. Koj tua luag tuag tag ib nrab los ib nrab yeej muab yus tua tau. Tsam no peb neeg mas ntse ntse lawm, ntse ntse lawm mas tsuav yog lawv paub tias koj yuav tua lawv ces koj tua tsis tau li lawm ntag lauj. Ib nrab koj ntes tau lawv ib nrab dim yuav tom hav zoov li lauj. Ces neeg ntiaj teb no ces tsis muaj ib tug tias koj yuav txawj yaj txawj txias, es koj yuav khoom tsis muaj ib zaug. Muab saib los mus li hauv nas video no lawv cia thiab yog khiam lawv sib tua mas ruam tshaj plaws li na. Lawv tej riam phom ntawd zoo kawg tab sis lawv twb tsis niam txawj nkaus kiag niag plab cuab nphib nraud xwb os, ruam ruam lam tua rab phom tua rog thiab coob, tua tsis tag thiaj tshuav xwb. Yog ua rog zoo li yog khe thiab lav cias lawv tua ntawd mas, ub, cov niag me nyuam yaus so so ntsws tav toj zoo li cas zoo li cas xwb. Kuv yeej tsis qhuas li. Ua rog es ruam tas npaum es, niam yog laj laj ua neeg lawm, xav tuag es yus rov qab muab phom tua yus xwb, yeej tsis yog yus mus tua rog li, yog yus tua yus xwb. Hob txawm mus cuab plab rau kom lawv muab yus tua xwb, yeej tsis yog yus mus tua lawv li. Ces tham li ntawd xwb, qhov no zoo li ntawd. Kuv hais li no sawv daws tsis paub los sawv daws tsis paub ces qhov kom paub mas hais nyuaj los, hais nyuaj na. Peb Hmoob tsis muaj uas tus coj noj coj ua, peb Hmoob tsis muaj nom muaj tswv tias tus no yog nom Hmoob kiag, yog huab tais Hmoob kiag, peb muaj Hmoob Hmoob lub teb chaws kiag, yog Hmoob muaj Hmoob lub teb chaws kiag mas, kuv xav hais tias, tas kuv lub siab xav no mas yog peb muaj ib lub teb chaws es peb hais tias peb Hmoob lub lauj no, kuv mus pab mas kuv siab xav hais tias yog kuv tas kuv xav mas, zoo li peb teb chaws Nplog no lub xa vas no mas, cov kev no mas tsis yog zoo li no, ua kom zoo tiag tiag ho na. Ua kom zoo li ntu nyuag ntawm nyob hoom no na, ntu nyuag ntawm uas pas dej no na. Tsis hais zoo zoo los kom zoo li ntu no xwb kuv twb hais tias zoo lawm na. Es zoo qhov li no xwb es cas lawv tsis nyiam ua zoo li no. Es dhau plaws qhov no ces pem toj no hais tias phem li zoo nkaus li uas tsis muaj nom muaj tswv li lawm. Zoo li tsis muaj nom muaj tswv, tsis muaj qhov muag pom li. Lub nroog Xa Vas no yog ib lub teb chaws loj kawg lawm. Teb chaws Nplog yog ib nroog loj kawg, kev phem phem li kev zoo qhov ntug no xwb na, muaj 100 mev no xwb na. Nram qab pas dej rau pem hauv pas dej 100 mev, tej zaum 200 mev xwb. Es nroog no ces phem phem tas zog li, tsis muaj nom muaj tswv pom, tsis muaj nom muaj tswv kho. Cov nom tswv no yog mloog kuv hais kuv mus pab mas, ua, yog nyias xis mas thiab yog nyias pob zeb no ntau tshaj plaws no pem tej pem nrad tej tim tej tom tej na. Muab nws luam tsuag tsuag li no xwb ces ho yuav ntaug lees nrov vwg xwb os na. Ua cas tus nom Nplog huab tais Nplog na ho tsis paub nyiam zoo na? Kuv tsis tau nrog tham kuv xav paub tias yog ua cas ho tsis paub nyiam zoo no na. Es tham me me no xwb lauj, tsam ua muaj tej nom Nplog lawv hnov lawv ho txaj muag los lawv ho tu siab thiab lawv ho chim thiab, ces txhob tham ntau. Ces hnub puav no seb puas muaj sij hawm ho yuav mus nrog nom Nplog sib tham, sib pab tswv yim sib txhawb thiab. Lawv ho tsis hnov los tsis lawv hnov lawv xav paub los kuv mam ho mus nrog lawv tham. Ua, yog lawv kam kuv tham kuv nrog lawv tham mas cov me nyuam sawv daws pom teb chaws zoo nkauj kiag xwb ntag lauj. Tab sis ntshe nom Nplog no ces koj mus tham ces lawv tseem chim rau yus thiab. Ces kav chawj na, yog ua li ntawd lauj. Me nyuam na, ces li ntawd na, es daim nam no kuv kaw hnub no yog 19, 29 lub 5 hlis ntuj 2025. Kuv yog kws tshuaj nruab Nom Yeeb Xyooj, kuv tuaj ua si ntawm uas lawv qhov ntiaj chaw thoob thiaj ntawm lawv txawb peb lub nyoob hoom miv no rau me tub me nyuam sawv daws saib ntawm no na. Es ua li ntawd sawv daws hnov sawv daws ho mloog thiab, mloog ua si, mloog luag hnub luag nyoog luag hnub luag hmo, mloog ua kev paub ua kev xav na.